al sunno izhar mo kana inukun ila sunno itandi mol ni tata yetra qur'an karona ida boje kana sifeje ni ko ngata gamole e ban kana taje ni ko ngata sate be qur'an karona e ban kana taje ila sunna kanke ya aitandi anta sunni anta salafi wa hiya al-izza wal-rif'a wal-karama nyina mu bunyati katara kilanoma sallallahu alaihi wasallam bunya baka albatu nal tutakilano anata fi sahih muslim min hadith ibn abbas mol bina lakira samberato ibela fle min na daloto malaikol be dunne nin dalotema mune wa sabu ite sunna kulat innahum ghayyaru wa badalu yakul le fali yebonoto wa sabu la idata ita min na dalot alma alay min kila konjola daloñin alma alay min kila konjola alma alay mbalu sunnoñin kam al imam ahmad dibe birika e duwata amataka allah ala al islam qala wa ala sunnah وعلى السنة إكاي ألما عليه فهم مسلمي أكو هني أن السنة تموت على السنة وتدفن على كما يدفن أهل السنة وعلى طريقة أهل السنة نيبي بعد لي بعد ونياما سنة مولي لي لكولا ألما عليه بن سوابو في نكما فتا مما لاكو ومجوي أنازل كما فتا تمتا على لمن تابعون موتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم yalo suku lala lo ko alkaja rakila sallallahu alaihi wasallam suku lala lala ko fara ke balo bambande o kambala she ko mbara mu bele bambande hakikatan o kambala